text yethu sayifumana apha ezinhlizweni zenu. Our text will get it from your hearts. Andinifundela iBhayibhile namhlanje. I'm not going to read Bible today. Ndifunda le inini. I'm gonna read from you. Olusuku lwanamhlanje This day, phambi kokuba inkosi ibethelelwe before the Lord was crucified, ngosuku lokubethelelwa kwayo on his crucifixion day, yathabatha isonka he took bread yasiqhekeza and broke it yathi and said, lo ngumzimba "This wami is my body, idle niwudle that you may eat, nenze kundikhumbula." so that you can remember me." Sikolosuku namhlanje We are here today lokukhumbula indoda of remembering a man eyakhetha ukusinika uqobo lwayo. that decided to surrender his own body. Indoda A man eyasibonisa ukuba impilo iphilwa njani. who showed us how to live life. uYesu Kristu Jesus Christ, xa bemthutshisa bemthuka when he was crucified and also insulted, waqinisekisa ukuba owakhe umlomo uyawuvala he ensured that he keeps his mouth phambi shut kwababandezeli bakhe. before his prosecutors. Ndifuna namhlanje ukuthetha ngentsingiselo I want to speak about the meaning yolusuku. of this day. Andifuna ubalisa ngolusuku. I don't want to give a history of this Ndifuna day. uthetha I ngentsingiselo want to speak about the yolusuku meaning of this day ezimpilweni in zethu. your own lives. Amandla onke uThixo usomandla ubemnikile. The power, everything, all the power that was given unto you, Wawabonakalisa. he revealed it Wabonisa nobunganga bakhe ngokuvusa abantu befile. and showed his power when he resurrected those who were dead. Kodwa ngolusuku But today, ayizange belusuku lobunganga bakhe. it was not a day of his own Yaba power. lusuku lokuzinikela It kwakhe was a day of his uyise. surrendering to his Father. Bathi bemthutshisa Those who were crucifying him, bethetha zonke izinto ezikhohlakeleyo saying all evil things about him, wavala umlomo. he kept quiet. Isifundo sethu sokuqala That is our first scripture for today. masifunde ukuvala umlomo Let us learn to keep quiet phambi kweentshaba zethu. before our enemies. Uyabuya He comes again, uthetha amazwi he speaks the words, eyala unyana wakhe amthandayo uJohn. reprimanding his own son, Uthi, John. Nyana He says, "My son, nanku unyoko. here is your mother." Uthi ke nawe mfazi nanku unyana. He says to the mother, "Here is your son." Inkolo epheleleyo The full faith inakelela ikhaya. looks after the family. Inkolo epheleleyo A complete faith inakelela abantwana. takes care of the children, Nabantwana banakelela and the abazali children babo. takes care of the parents. Isifundo sesibini. That is our lesson, second lesson. Uyabuya futhi He comes again xa zonke izinto zixakile imimoya iphezulu. when all the spirits were high. Uyathula He keeps quiet, kodwa amandla unawo. but he had power. Akaphindisi. He does not revenge. Akathi mabafe He does not say they must die ngenxa yobubi bandenza because bona. of what the evil that they've done. Unyamezela ububi He perseveres the evil, akhuphe ilizwi lentsikelelo and he gives the blessing elithi as a word, baxolele bawo saying, "Forgive them, my ngoba Father, bayazi lento for they bayenzayo. know not what they are doing." Awungeke ke ukwazi ukuxolela abantu You will never be able to forgive people uthetha if you are speaking okanye unempindezelo or having revenge in your heart. enhliziyweni yakho ngoba impindezelo le For the revenge ekaThixo is of God. ayo yethu. It is not for us. Sayifunda ke kolusuku We learned on this day indoda enamandla wonke a man with all the strength and power engazange ivume ukuziphindezela who decided not to take revenge kubantu abacinga babazintshaba to zakhe. those who thought they were his enemies. Yintoni eyenza into yokuba angaziphindezeli? Why is he not taking revenge? uYesu Kristu wayevuya Jesus Christ was happy ngolusuku. on this day. Ewe khangeleka ngathi wayelila Yes, it can look like he was crying, kodwa wengazange athi kubafazi
But he would never would have athi said to zintombi women, zaseJerusalem women of Jerusalem, musani do ukundililela not cry for me, zilileleni cry lina for yourselves. kanti ubelila If he was also crying, ube sezinhlungwini he was in pain. kodwa ezimvuyisayo Those that were making him happy, kuba indebe for the cup ekudala ethandazela uba mayidlule that he was waiting and praying that kungabi it must ngothando pass, yakhe but not of his own will. ibidlula It ngelaa was xesha now passing. waba nexesha lokufunda iintshaba He zakhe had a time to learn about his enemies ngokuthula by keeping quiet. uyazi xa uthule When you keep quiet, ude ubone you even see necala elirayithi kule nto irong even the good side of the thing that is wrong. kodwa uba uyathetha But if you're talking, emveni buthethile after you've spoken, uleqwa zezintetho zakhe you are followed by your own words. laa nto isifundisa into yokuba That teaches us ezintlungwini that in pain, masivuye let us rejoice. xa uvuya ezintlungwini When you rejoice in your pain, iyancipha intlungu the pain diminishes. kodwa xa ulila ngentlungu But when you cry in your pain, iyanda intlungu that empilweni pain yakho expands in your life. khake uthathe ixesha Take time uke ujonge okuhle and look at the good kule nto imbi in what is bad in front of you. kuba kuyo yonke into embi For in every bad thing, bukhona ubuhle there is righteousness. yiyo le nto umva uyesu kristu esithi That is why you hear Jesus xa eyala say, abapostile when bakhe he's speaking to his uthi xa disciples, bethe he says, banitshutshisa when they bethetha zonke into saying ezikhohlakeleyo all the ngani evil things about uthi you, vuyani rejoice, vuyani rejoice, nigcobe kunene and be glad indeed, ngoba mkhulu umvuzo for wenu you've got emazulwini more reward in heaven. ngamanye amazwi In other words, uke ingqondo yakho if your mind wayisusa kwesi sono is taken away from this sin, ukusuka kumehlo akho kwesi sono when you take your eyes away from the aye sin, elusindisweni lwakho goes to your own salvation. kodwa ukuhlala kwakho kwesi If you sono remain in the sin, ukuya kwakho egodweni phantsi then you're komhlaba going down ngoba death, siza kubulala esi because sono your sin will kill you. ayikho into There is no way eyenziwa ngumntu that is done by a person angazange uthixo amgqibeleyo that God did not allow it to happen. yiyo le nto kuthiwa That is why impilo yethu our lives yagqitywa singekazalwa had been completed before we were even yaziwa born. ibizawuhamba It kanjani was known by God how kodwa you ought abantu to have a abazifaka journey. engxakini But people who put themselves in ngabangafuni trouble ulandela impilo are yabo people who do not want to follow the life. buza umbuzo The question is, wena wawuba sengxakini when you are in trouble, uthi ziphi ezishumi kuthiwa masizikhuphe you ask, where are those tithes that I'm I- paying? iphi ukhalazela uthixo You are each complaining time against God usengxakini every time you are in trouble. masifunde Let us learn ukungakhalazi not to xa complain sisengxakini when we are in trouble. olu suku lwanamhlanje The day of today lisifundise must teach us ukunyamezela to persevere. kodwa ke ngokumbuzo But uthi the question is, sizawunyamezela njani how do we persevere? yiyo le nto abapostile bafika ebandleni That is why the apostles came to the congregation babuza ukuba nakholwayo nje and asked, now that you believe, nawamkela na umoya did you ingcwele receive the Holy Spirit? ingxaki yethu Our problem, asinawukwazi ukukholwa we cannot be able to have faith ngokugqibeleleyo in full umoya oyingcwele without the Holy Spirit, singawamkelanga without receiving the Holy Spirit. thina ke apha ke We here, kuba kubakho inkonzo yokwamkeliswa komoya oyingcwele because we normally have a day of siphuma apha receiving, sicinga into yoba sonke Holy sikwamkele Spirit. umoya oyingcwele we always think that we've received, all of us, the Holy kukho Spirit. umahluko ekunikweni umoya There is a oyingcwele difference between you given the Holy Spirit nasekwamkeleni and umoya you oyingcwele accepting the Holy Spirit. ezi zinto azifani These are two different things. yintoni eyenza into bibe paramount le nto yokwamkela umoya Why is oyingcwele it paramount that you receive? into eparamount ayikokunikwa moya oyingcwele It is not you being given the Holy Spirit. Ukuwamkela. It is you receiving the Holy Spirit. nakholwayo nje Having believed, sinento ke ethi we've got hayi something that we kwakuthethwa say. ngabantu bapho basezweni Maybe they were talking about the people uthetha from uba kwangade outside. kuze abapostile kanti sengabantu Do you basezweni think the apostles would come down if those people were still people from the world?
Unjalo nje bayiqinisekisa into baba bantu bakholiwe. And they made it sure that And these are bayayiqonda believers. babakholiwe. And they know that these are Kuba believers. nonke njengoba nilapha nje. For all of you that are here, Nikholiwe. you are Kuba believers. nikholiwe kulizwi lomzalwane. You have believed in the word Elafika of kuni your lathi brother uThixo uyanibiza. that said, God is calling you. Niziswele ukholo You apha. came because of your belief. Kodwa ingxaki esingayaziyo But the problem that we are not sure eyoba of nawamkela is na. whether you've received Namamkela na the umoya Holy oyingcwele. Spirit. Ingxaki kamoya The oyingcwele problem with the Holy Spirit, nguwo lo it ungumthuthuzeli. is the one that comforts. Othi xa sikwimeko ezifana That when nezi we are in trouble, zenkathazo esikuzo when we are in trouble, usithuthuzele comforts us sikwazi ukuthi cwaka so that we can keep phambi quiet kwababandezeli bethu. before our enemies. uYesu Kristu Jesus Christ wakwazi ukuthi cwaka was able to keep ngoba quiet wayenomthuthuzeli. because he had a Umbuzo comforter. uthi, The question is, Wena you, ungakwazi ukuthi cwaka are you able to keep quiet? xa ungathi cwaka? If you are Phambi unable to kwababindezeli keep quiet bakho. in front of your enemies, Impendulo ithi the kuwe answer is, zange umamkele you umoya never oyingcwele. received the Holy Spirit. Ewe wawunikwa Yes, you were given the Holy Spirit, kodwa zange wena but you umamkele. never received it. Ukuba ebekhona Nkosi, If you were here, my ukuba Lord, ubukhona if Nkosi, you were present, my Lord, ngengafanga umsawethu. my brother would not Ngoba have uKristu died, lo because Christ uluvuko. is our Bonke resurrection. abamkela yena Those who accept Him, bamkela umoya oyingcwele. they are accepting the Bonke Holy abamkela Spirit. umoya oyingcwele Those who accept the Holy Spirit banemfundiso kaThixo have got a teaching of evela God kumoya oyingcwele, that comes from the Holy umoya Spirit, the wenyaniso. Spirit of truth. You know, kuyo yonke ingxaki ohlangabezana In nayo every problems that you encounter, ikhona iphathi yakho there phaa is a kulaa ngxaki. part and your contribution in that problem. Into nayo awufuni uyijonga, The problem you don't want to face it. uphethe bubugwala. You are a coward. Igorha A brave lithi person, uhlangana nengxaki when he faces trouble, lijonge i-contribution yalo. first looks at his Kule own ngxaki. contribution in the problem. Sonke All of us, kwizinto esizenzayo in all the things that we do, noba singathi soniwe even if we say someone has kodwa trespassed against us, sine-contribution but we've got our own kule nto contribution in what has siyenziweyo. been done to us. Akukho mntu There's ungena-contribution no one who without kwinto contribution ayenziwayo. in what he is being done. Ndicinga done uba bobo against him. bulumko ke bukaYesu It is that Kristu wisdom of Jesus owathi Christ xa bemtshutshisa that when he was crucified, wakhetha uthula he decided to keep ajonge quiet yakhe and i-contribution look at his own contribution kule ntshutshiso in the abekwe tribulation kuyo. that he's facing. Wafumana ixesha He had an opportunity lokuzithandazela, to pray for himself wayeka uthetha and nabantu, stopped speaking to people. wathetha noyise. Spoke to his father. Yiyo le nto umva That is why you hear him esithi, saying, Thixo wam, undishiya ngantoni na? Father, why you forsake me? Uliyekile eli, He forget about, akakangabi neli xesha lothi Thixo khawujonge aba bantu, he did not say, aba Father, look Satan at aba these Satans bayandilimaza, that are hurting me. andanoba uyandivayo. Hayi, akazange ajongane noSathane, He did not face the Satan. ujongene noyise. He faced his father. Uthi kwezi ntlungu He says, in my pain, undishiya ngantoni na? why are you forsaking? Ingxaki The problem eyokuba intlungu is that the pain azizanga ukubulala, are not here to kill you. They zizokomelela. are here to empower you. Intlungu Pains azizanga ukubulala. are not here to kill Yiyo you. le nto umva uThixo esithi That is why you hear God say, anakunika I will umthwalo never give you a ongeke burden uwuthwale. that you will never be able to carry. Intlungu esihlangabezana The nazo problems and tribulations that we encounter sizostreyina are here to train ukuze us sibe tafu. so that we can be Kodwa fit. ingxaki yethu But our problem, sisuke sijongane we nentlungu look at the pain siyeke ujongana noThixo. instead of looking to God. uJob Job, zimphethula, when he was having all the tribulations and wafumana pains, ixesha lokuba kathethe he noyise. had an opportunity to speak to his father. Uthi kuyise, He says to his father, ndeza ndize, I came here naked. ndiyahamba I ndize. will go back being Ngamanye amazwi, In other words, yonke le nto everything uyizise kum
you brought to me. ayiyo part yam. It's not my part. Wadisowna izinto zomhlaba. I'm disowning all the Ukhumbule material uJob things. ubetyebile. Job was a And rich man. obutye bakhe bunikwa His nguThixo. wealth was given to him by God. Bemka kwangathi It was taken zange as abe if nanto. he has never had anything. Washiwa He nangumfazi was lowo. even left by his own wife. Zange concentrate kule nto But he never yomfazi. concentrated on what the Engazange wife was doing. concentrate kule ndyebo yakhe Never impileyo. concentrated on the riches that was losing. Waconcentrate kwinto eyi-one. Concentrated in one thing. Ubuyayazi nyani. For he knew the Uba truth. zonke izinto ndizifumene That apha all these emhlabeni. things I got them here. Andizanga nazo I ntoni did not ezi bring them zinto. on earth. Ndiyawuhamba I futhi will then go back ndizishiye ezi and zinto. leave them here. Injalo nentlungu kuyo. That is the pain that you are in. Udibene nayo apha You emhlabeni. got it here. Awuzanga You nayo. did not bring it. And Come here. uyawuhamba And you will leave uyishiye apha and leave emhlabeni. the pain here on earth. Akho ntlungu uzawuhamba nayo. There is no pain that you will take it. Ngoba intlungu yalapha For the emhlabeni. pain is false. Ingxaki yakho ke ngoku. Your problem, Usuke ke ngoku wena uhlala apha you entlungwini. want to dwell on your pain. Wawuhlala ke ngoku apha When entlungwini. you dwell in your pain, Uye egodini you nentlungu are kuba going izawuhlala down apha the grave emhlabeni. because you're going to stay here. So ucinga uba kuba woniwe namhlanje awuzukoniwa Don't think ngomso. that because someone has done something to you, he won't again transgress against you. Kwaleyo kuba woniwe The fact that you are sinned against intsikelelo is a leyo blessing to you kuba ikukhumbuza because it reminds you ukuxolela. of forgiving. Hlala phansi ucinge Sit down and think kuba wena xa wonile that when you commit sin, intoni oyifunayo what do you want? uxolela. You want to be forgiven. Nalo konileyo Therefore, even the one who's sinning against inye into the ayifunayo only thing he wants from uxolelwa nguwe. you is to be forgiven by you. Bawo baxolele Father, forgive them, ngokuba bayazi for they know not le nto bayenzayo. what they are doing. uYesu Kristu wayi-understanda Jesus into yoba Christ wonke umntu understood that everyone, ubukho bakhe apha his presence here unenjongo kuThixo. has got a purpose from God. And enye yenjongo And one of those purposes eyokuba soyise. is that we are able Sawutsho to njani pray. phezu kwebhokisi yakho How can we say on sithi top of you woyisile that you have ungakhange conquered uqalise kwa ukulwa? if you have not even started Kuba to xa fight? ulwayo ulwa ngoxolo. If you Xa fight with ungaxoleli, awukho peace and semfazweni. you are not forgiving, you are not in the battle. Xa uzonda When you awulwi you are not fighting kuba uyile nto umtyhola yiyo. because you are what the evil one is. Kodwa waqala But the minute you start waxolela to forgive, usemlweni ke you are in a battle and uzawunqoba and you will conquer. ngoba ngoxolo Because by forgiving, siyanqoba ngoxolo. we are able to forgive. Yintoni esenza into yokuba sinqobe ngoxolo? Why do we conquer through peace? Yile nto yoba umoya wenyaniso It's because the spirit of truth, ongumoya oyingcwele which is the spirit of the Holy uba Spirit, sezimpilweni zethu is in our lives. sawukhawula uxolo. When we accept, Yiyo le nto umva uYesu esithi that is why you hear Jesus say, uyindlela. He is the way. Le nto iyindlela kuYesu What is the way with Jesus luxolo. is peace. Njengoba umva umpostoli That is uPawulos why you hear Apostle kwincwadi Paul yama-Efeses 2 in the book of uthi Ephesians. besifile ezi We ziphoso were, besifile. we died. Akafikanga uYesu Kristu siphilile. Jesus did not come and we were Ufike alive. sifile We were dead ziziphoso. in transgression. Yintoni esidlulise phi What made us to kokufa? go past this Uthi death? umpostoli uPawulos pha Apostle Paul says, uthi sitheni? "Sidlulile." Uthi sidlule We have gone ekufeni. past death, ngokuba sibathanda for we love abazane bethu. our brethren. Ngamanye In amazwi other words, into esidlulisa what ekufeni makes us to pass death luthando. is love. Ingxaki ke The yothando problem with love aluzi uthando does umoya not engcwele come ungekho without the Holy Spirit. kuba uthando olu For love luyinyaniso is the truth. kodwa udlela ebheka oluthandweni But the way to the love, indlela ebheka the enyanisweni way to the truth luxolo. is peace. Indlela leyo That is the way. ukuba awukafiki ekuxoleni If you are unable to forgive, understande uYesu ngolusuku understand Jesus on this day. bamenza into ezimbi They did all the evil bamenza things, into ezibuhlungu all the painful things. ukhetha ukuthula Decides to keep quiet. because ubuyathetha hapha For amandla when you ayaphela. talk,
you lose strength. uthatha amandla You're akhe taking away your pain, your ekuzi-organizeni power, apha in eluxolweni organizing yourself into ngoba peace. uyazi uthixo For he knows usilungiselela isithebe that he's preparing the phambi table kwababandezeli in bethu front of our enemies. yabona phambi kwababandezeli bakho thixo ukulungisela isithebe sakho Before you come here, God is preparing a table for you. kodwa ke ngoku nantsi ingxaki Here is the problem. uzawudla njani kwesi sithebe How are you going to eat from this dish ungakange uqhekeze lo mzimba without breaking the bread? ithini intsingiselo yalo mzimba What is the meaning of this point? ithi intsingiselo yalo The mzimba meaning is lo kufuneka niwudle nikhumbule yena you must eat and remember him. ithi uyayibona le nto eyenziwe kuye Means what has been done to him, uyesu kristu le Jesus Christ, iyeza is nakuwe coming also to you. ibizwa yintoni What is bringing it? ngumzimba wakhe It is his own body lo uqhekezileyo that has been broken wawufaka phi kuwe and you ate it. le mini yeza nakuwe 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 ithi le nto This means le mini yale ntlungu the day of the pain iyeza is nakuwe also coming to you. yiyo ke le nto thina sithi masizilungiseleleni Silungisele, sisilungisele, uYesu, iyandihlekisa le ndawo makes me laugh. kuba always sicinga into yokuba For we intlungu always think zezabanye that the ayizizwe pains zethu are for other people and not us. kanti kufuneka ngolu suku But today, lokukhumbula of inkosi yethu Jesu remembering our Kristu Lord Jesus Christ, sikhumbule into yokuba remember that sikhumbule iqhawe we apha are remembering a hero elingazange lizixokise that did not lie to him, elazijonga kulo that looked at himself lalungisa and lona corrected ukuze himself umhlaba ulunge so that the world can be nathi corrected. bantakwethu We also umhlaba sozulunge will never transform the world singasilungisanga thina having not transformed ourselves. imini yanamhlanje The day masiyazi uba we must intsingiselo yayo know kuthi that the meaning to us ithi means sinomzimba we have a body kaYesu Kristu of Jesus Christ. ukuba ke sinomzimba kaYesu If Kristu we have got a body of Jesus esiwudle Christ, ngaphakathi that we have ate inhlungu the pain owazivayo that he was inflicted in him, nakuthi zikhona also we will encounter that. xa uzibona When you see and experience vele the pain, ukhumbule uba wenza ntoni yena remember what he did ukuze anqobe so that he can conquer. kuzo zonke izinto esisifundayo In all the things that we learn kule nto yasemnqamlezweni about the cross, kuxolela it is to forgive abasonayo those who trespass against us. ukuba nithi nibaxolele If you forgive abo banonayo those who trespass against noyihlo you, and wasemazulwini your Father in heaven onixolela ezenu will izibozo forgive your own loo sins. nto ithethe ukuthi That means ukuba ngaba if usacinga you ngempindezelo are still thinking about ngoba revenge, woniwe nyhani for you have been transgressed and futhi ulungile wena and you are the righteous one, and lo mntu konileyo akalunganga and the nyhani one who have sinned against you is a real sinner. wena uright You are a righteous kodwa person. funeka ukhumbule le nto Just remember, ungekamxoleli laa mntu before you forgive that, izono zakho your azinakugutyungela own sins cannot be forgiven. uyawudla lo mzimba udlele elizeni You are gonna eat this body in vain. sifundiswa We are apha being taught today ukususa usathane emhlabeni that we may take away the evil one ngoxolo through peace. awukho umtshato onophela There is no marriage that can go through divorce ukristu ekhona if Christ is there. ukuba ukristu ukhona If Christ was there ngaphakathi kwakho amongst you inside, awunawufa you cannot die.
akho nomtshato nophela. There is not even marriage that can end. Asithi awukho umtshato noba We sezinhlungwini. don't say you won't have Hayi. problems in your marriage. Inhlungu The ezi problems, siqinisekisiwe we ngazo. have been told, Sayalwa we futhi were told uba zawufika that they will come. masivuye sigcobe We must kunene. rejoice and be glad in Kodwa it. inhlungu ezi But the pain, masizibethe ngoxolo. we must conquer through peace. Akho mtshato nophela. There are no marriages that will Uxolo end lukhona. if there is forgiveness. Ngoba uxolo For peace luqhubela phambili uthando. takes the love forward. Into edala uthando What makes love lungapheli not to end, luxolo. it's peace. Apho khona indlela khona Where there is a way, kukhona inyaniso. there is truth. Apho kukho inyaniso Where khona there is truth, kukho ubomi obungaphakade. there is eternal life. Inyani into yokuba It is true njengoba usoniwa nje that as you are sinned yile nto uba against, nawe wonile. it is because you also sin. Kho mntu There is no owoniwayo one who will sin against engonanga yena. without you also being a sinner. Into nayo ke asifuni uyifeyisa loo Most ndawo. of the time, we don't want to look at ourselves. Sifuna ufeyisa leyo kuba ungandenza We kanje. want to face the fact that you. Asifuni what can you ukujonga do? into yokuba We don't want to ezimpukane kum that ziziswa yintoni. why are these flies coming to me? Uke wajonga uba ezimpukane If you zizaziswa yintoni kuwe, understand why the flies uzawuliva are coming, ivumba eli. you will know that there Eliviwa is a zimpukane. smell that is being heard by the flies. Susani siqumathe lo madoda. Susani siqumathe lo madoda. Esiqumathelo ndithetha ngaso bobungcwele sizifihle kubo It is the holiness that we are ngoba fighting thina against sonimos. for all of us. Yiyo lento sicaphukayo xa soniwa. That is why we get angry when someone is sinning against us. Khawujonge into uThixo ayenzayo ezimpilweni zethu. Look at what God is doing in our lives. Uthi andinishiyi He nodwa. says, I'm not leaving you alone. Ndinishiya nomoya I'm leaving oyingcwele you with the Holy Spirit oyawuba ngumfundisi wethu. that will teach you. Afike uNongqulu And Father Nongunga comes akubekele inkokheli and gives you an officer. unawe umfundisi You've got your own teacher, kodwa uthi fundiswa yile but nkokheli he gives you this officer to teach you. ingakugezeli And this inkokheli. officer, Uxakeke ude uxakeke into yoba and you are lo troubled muntu and you don't ekholwa nje know, wakholwa njani lo muntu. how is this person a Khona believer? ube inkokheli njani eseka ngaka. How can he even be an officer being so mischievous? Kanti licebo elo lokulungiswa kwabo. But it is a way of you being corrected. Ngoba umoya engcwele awuzufike For the uthi Holy Spirit won't come and say urongo kule ndawo. that you are wrong in this way. Umoya engcwele into The Holy ayifundisayo Spirit will teach you luxolo. peace. Ukufundisa It teaches you ubuxolele to forgive. awukukhumbuza into yobuyona. Does not remind you that you Le are chap also a ibekelwe into yobizothi This fuseka ayikho lento person yenzayo. is go put here And to tell you awuzuvana that, nale "Oh, chap. nonsense. You will not be in good terms with this person. And ke ngoku xa unyamezela intlungu But when you persevere the pain eziza nale chap, that comes with this officer, umoya engcwele the uyamkeleke Holy empilweni Spirit yakho. is received in your life. Uba bakhona abakhuliswe ngabazali kamnandi bayavuya. If there are those who were being spoiled Thina by their abazali own bethu parents, basikhwitshile. we were beaten by our Nalazi parents. eligama lithi ukhwitsha. We were beaten. Lelapha emampondweni. Emampondweni, we say it to It means, given a hiding. yeah. Basibethile, We were beaten by our parents, besithanda. loving us. And okusibetha kwabo, When they were giving us a hiding, abasibethi kuba bengasifuni. it's not because they didn't love us. Basibetha kuba befuna senze umthetho It's wabo. because they wanted us to do their Sikhuliswe terms. ngokwenza umthetho We were wabazali. brought up by doing the Silungiselelwa laws into of our yoba parents silunge ukwenza umthetho so kaThixo. that we can be able to do the laws of God. But when you look back, When you look back,
kwaba bantu buxabana To nabo those people that you were in loggerheads, with, uyayibona ivalue you see the value yokwakuxabana. of that fight. Uyazi xa nixabene nazana When you bhetele. fight with a person, you know each other better. That is why wayibona mba xa sikhula singamakhwenkwe sasidlala intonga That singabethani is ya. why when we were young, we used to fight with sticks. Kodwa emveni ba sigqebhene induma But after that fight, ikwandima ozofika yokucheba uduma. it's me who must go and heal him Sawugqiba sibamba and nesandla. shake hands. Emveni koko singotshomi. After that, we are friends. Sinqoba amadabi. We conquer other Sihamba battles. sobabili. We are walking together. Soyiswa yiloo nto. Are we unable to do Yaba yiloo that? nto soyisayo Is apha that the enkolweni. thing that defeats us in the church? Uthi ke uYesu Kristu, Jesus says, thabathani nidle, take and eat nikhumbule bani and remember umzimba wami, my nikhumbule body mna. and remember me. Nathi kolusuku sikhumbula yena, Today we also remember him, iqhawe lomphefumulo wethu. the hero of our own lives. Sithatha isifundo We are taking a teaching Kuye. lesson from him owathi simthukile, that when we had insulted him samrhuthulela phansi, and persecuted him, wasithanda noko, but he loved us wasithandazela and he futhi. prayed for us, Esithandazela kakuhle kamandi, praying for us yokuba nicely, sixoleleke. so that we can be Ekuneni forgiven from our own sins. Nathi ke, Let us xa also, sikhumbula olusuku, as we remember this day, masithandazele iintshaba let zethu. us pray for our own enemies, uThixo azixolele so that God can forgive them. kuba iintshaba zethu zawuxoleleka Our enemies will only be nathi forgiven. siyakhululeka We are also relieved kwesi sono sokucinga okubi. from the sin of thinking uSathane evil. uyaphuma kuthi Satan goes away from us uyasishiya and leaves us. ucaphukela le nto basixolile. He's angry that we are in forgiveness. Akayifuna uyibona uSathane Satan into doesn't like into peace. yokuxolela. Doesn't want Uvela to athi hawu forgive you. sisiphukuphuku And wena. he thinks, says you are a fool. Abanye abantu Other people, uhlangana nabo you find them, baxabana nje ngento they encinane are fighting about small things, encinane very small things. isuke nje indoda That's a man. yakhumbula yena Just remember, into nayo ikwenye indawo. but he was in another place. Yayibona incinci kangakanani loo nto? I-event leyo. Xa siyibiza thina sithi it's just an event. It was just an event. Ukucaca into obuzawulahla indoda You go, ngenxa ye-event nakhona eyi-one. you want to Event you leyo. want to leave the man for just an event. Ngapha koko Otherwise, akho nomnye esamfumana engazange abe kwi-event. there is not even one person who hasn't been through the Kodwa event. ngenxa yothando But because of love, sazilibala ezo you events. forgot about those events. Ungade ke ngokulahla indoda yakho You would even leave your own man ngenxa ye-event. because of an event. Abantwana uthi bazawuthi mama kubani, What are bathi you- tata kubani. What do you think the kids will Selfish. say mother to? You are selfish. Wayengakucingele ntoni abantwana babakho? Why don't you think about your Bazathi own tata kids? kubani? Who are they going Bathi to say mama father to kubani? and mother to? Yo yenzima into watsho. Ayuthando lungaka. Ayupemba. Ayuthando lungaka. Don't be taken by events. Suthabatheka zizinto ezenzeka nje usuku. Nawe xa uwile When you also fall, suhlala phansi don't sit down elidakeni. in the mud. Vuka uzivuthulule. Wake up Abantu abahlangana nawe aba so bazoyibona that into people yokuba that see you, they won't see that you've fallen. kushumayela kancinci nje kushumayela umamvula emthandazweni. In the mother's prayer, Mother Mvula was preaching Ndajonga uThomi wami lo and said to my friend, uba besanda ukuthi hayi noko ufuna utshata ngoku. he was saying he wants to get married. Uthi umamvula Mother Mvula says,
xa ulibele izinto zalapha emhlabeni, When you are busy with the worldly things, mayifike le ndoda ithi gqipha, when your husband come ifika le ndoda and finds you, ukweli hlazo kulo, and you are in this embarrassment that you are kodwa in, usafuna uyoyijoyina but you ebungcweleni. still want to go and join him. Ndajonga le chap, And I looked at this man ndafuna uyibuza uba usafuna utshata, and asked him if you still want to get married. umama esibonisa indlela ahloniphe umyeni wakhe Our mother was showing ngayo. us how he is Ngomzimba wakhe honoring wonke. his own husband with her body. Washumayela la mama, That mother really preached. waskhwicha, And he waskhwicha, gave us a high time, waskhwicha. reprimanded us. Ngamanye amazwi wasibetha, In other words, he reprimanded us. wasihlamba, He cleansed us. sagoduka, ndiva imambane ngoku. And I listened to my friend Njobe ibize kum nje, as he has came ithi to hayi, me noko lide eli xesha, ithi hayi, saying hayi, it's been a long time. hayi, alidanga ndizawunyamezela. No. I'm gonna persevere. Kange ndithi makanyamezele. I didn't say you must Ah, persevere. kange No, ndithi makubekho umuntu I onyamezelayo. didn't say you must persevere. Into mna endiyithethayo yile, What I'm saying is, uthatha usister up, angene endlini. take a sister. Into yokuqala yenzayo, The first thing she does, ulwa nabantwana bakho, she fights with your kids kuba ufuna into yokuba eli lifa lakho because she wants your inheritance ze lidliwe ngabakhe. that her own can Vukani actually madoda, take. Wake up. bona wawuhamba When you leave, bayanyamezela. they sit, they stay and Banyamezelela persevere abantwana bakho. for their own kids. Wena And you, awuhamba when she leaves, awunyamezeli, you don't persevere. uyabuza You ukuba ask, ingathi ichance kaMarhaku nje I think le, it's Mother Mahau's kuba chance, kakekho ngoku. because So this one is bona not hayi here. ke next. You go to the next one. uMarhaku ufike exakekile uMarhaku, Mahau is having troubles. and into ayifunayo What she wants zezinto zakho. is your own Kodwa legacy. ndiyakufungisa konenye yakhe ozoyifumana. I'm telling you, there's Omama nothing of bandwebe hers kakhulu. that you will get. Mothers are very clever. Uba kukho abantu abakwazi ukuprotecta If you see people that can protect izinto zabantwana babo, their kids Umama. and inheritance are mothers. they are very good kuloo nto. They are very good in protecting the kids' legacy. Uyakunika le nto ifunayo, They will give you what you want athathe yonke into onayo. and take you everything that you've got. Andithi wena ufuna ukonwaba, You want to be happy, and nokonwaba kwakho and your happiness ngumzuzwana. is for a moment. Okonwaba kwakho Your hayi happiness ngumzuzwana. is for a moment. Yena But her, bazidlala idrafts aba, bakude kwidrafts omama. they play the drafts. Ukhupha inkomo ibenye, He plays the uyidle, draft and take 3. athathe 3 yena. Bakude. They are very good. Ndiyakusizela xa ungayi emthandazweni. I feel sorry when you don't go to Thina mother's imfundiso prayers. esizifumana pha What we get from the mother's prayer zibaluleke kakhulu. are so important. Sabuya nonto bongona siguqukile. We came back with that lesson. Moya oyingcwele The Holy Spirit usifundisa ukunyamezela. teaches us to persevere. Once uamkela umoya oyingcwele, When you receive the Holy Spirit, ufunda ukunyamezela. you learn to persevere. Once ukwazi ukunyamezela, When you are able to persevere, sozibe lixoki. you will never be a liar. Because into esenza amaxoki What makes ungakwazi us unyamezela. to be liars is because we are unable to persevere. Ba ubaxolele
Father, forgive them, ngokuba bayazi into for abayenzayo. they know not what they are doing. Ndicinga into yoba namhlanje sithi abazawutsho I think today it's us who will say those words apha ezitabeni zethu. to our own enemies. Sithi abazawuthandazela iintshaba zethu. It's us who will pray for our enemies, Uqale kolu wena ululo starting with the one that you are kwabanye. to other people. Ngaloo manxeba kuYesu wasafarishawona. It is those wounds that Jesus got. Njengoba hurt. wayemanxeba-nxeba nje. He had all the wounds. Woniwa. He Hayi was nje kancinci. transgressed Njengoba nawe woniwe. as you are sinned against Kodwa today. usuku lwanamhlanje But today, mali sifundise ukuxolelana. teach us to be peaceful and forgive each Uyazi other. utshaba lwakho lwanamhlanje Your enemy today, eyona ntonga yakho yasekhosi ngomso. it's your pillar tomorrow. Kodwa uzaluwina njani utshaba lakho? But how are you going to win over your enemy? Ngokuba wena By you. uyeke uba lutshaba lotshaba lwakho. Stop being the enemy of your enemy. Ndiyavakala mhlambe iyangena lento yepasika isifundisa into yoba masidlule ezintweni. Siyabonga.
into someone.